Hey, mi pay lady and stop beg har money. Wah mek yuh stay so fallon? Mi a tell har some more. Mi a come tell har when mi a come touch up back mi ear. Yuh know seh mi nuh want people feel seh mi a tell har when mi a come touch up back mi ear. Mi will give har di message. Fallon, come on, yuh beg too much. Wait. Yuh just a come from All right, come on. Fallon, yuh can't get dem deh bad picture deh bout yuh. Wah wrong wid yuh, Fallon? Yuh know seh mi nah wait pon har. Yuh know seh Fallon nuh easy. Yuh really gone back and beg. Di money short already. Mi need 3 more thousand. Of course. Hey, mi talk to yuh so. No, money short 3 grand, girl. Yuh nuh know fi chop di line? Mi can't chop line. That's why mi do hair. Mi chop hair. Max it now, mi come back again and come do mi hair, mi hair extra. Yeah, please. Please, ma'am. Mi thirsty bad. Thanks, yeah. All right. Wait fi mi, wait fi mi. Anything she give yuh, give mi some more time. Mi nuh get nothing. Mi nuh get nothing. Come on, man.